Hi, welcome to Kasankule Entertainment. It's your homeboy Swash, and ivile nakambe la hi an interesting video. Mara ya kule ku tikeni. Vulavula hi Twanano Maraji. Kulukumba loyi a hi nyanyula la ka Facebook a hi hungasa. Ni ya hlamusela timhaka ta ku okay, topic yi a nga va Twanano Maraji a joyini swin'wana leswi swi nga cost-a vutomi bya yena ku a ndlhula misaveni na. Okay, a hi fambeni ya vona or kumbe a nga va Twanano Maraji hi nkarhi wa yena wa ku duma ka yena a xavise moya wa yena to the devil na. Let's go and find out. Okay, let's go. So ku na Facebook page ya Twanano Maraji leyi a yi famba hi vito ra Maraji ntukulu wa Vahlengwe, ivi ku na leya Maraji ya tswariwa ku Twanano Maraji ya ni rivele hala kun'wana ku yerini, mara i ti-Facebook page ta yena hinkwato ti nga la ti ri ku raneni hi ndlela yo fana yaleyo. So i tsale the following Twanano Maraji. Swilo leswi most of the people lava swi ignore va nga swi tekeli enhlokweni, va twa nga ha he was just making jokes because a tshama a kha a endletela ti-jokes each and every single day. So most of the things leswi a swi posta a swi hundzuka ti-jokes ka vanhu, kasi a ku ri an alert ku something is wrong about it. Okay, u tsale the following: kuma boyfriend ya wena u yi vutisa ku ri yi endla yini for living, mali u yi endlisa ku yini ene njhani, ti-meetings ta Wednesday navusiku leti a ti fambaka i ta yini, why mali ya kona yi ala ku hlayisa vamakwerhu na vatswari. Okay, maswitwa mos vasesi vo tala lana a under a big spell hi ku rhandza ngopfu swilo, tinayiti leti tlhaviwaka Rivonia va fika va ti susela ka n'wina. Mhaka i ku swi lava ngati ya lavatsongo. Sathana a xi na ti-morals, and no matter how good he reveals himself, his assignment is to destroy. Okay, maswitwa laniwani xivuriso lexiwa tsala a ri why nga vutisi ku ri ti-boyfriend ta n'wina mali ti yi kuma kwihi and why yi nga hlayisiwa makwerhu loko ku ri i mali ya straight leyi a yi tirhaka. I va a vula ku vasati vo tala va loyeke ngopfu because va rhandza ngopfu swilo, va rhandza mali, so timali letiya a va ti tivi ku ti huma kwihi, and vanhu lava va nga joyina swilo leswiwa loko va tlela na n'wansati ne va tlela na n'wansati ku va na ku cincana tingati la that blood hi yona yi tirhaka. A ni a ku ti-night leti tlhaviwaka Rivonia va fika va ti susela ka n'wina. Misalo i hlamusela leswaku ku na le Rivonia. Rivonia I don't know where is this place located, mara swi ti komba nga ri this Rivonia is a place where va ya ku va khoma ti-meeting Wednesday navusiku. Ma vona ku na laha ku byeriwa ku boyfriend ya yi ku vona hi wa mintlhanu na Mugqivela na Sonta na masiku laman'wana, but Wednesday you are not with him. Hi ndlela yo fana leyo laha i le ku a ringeta ku hlamusela something was going on hi ndlela yeleyo, mara a swi hlamusela indirectly nga ri he is trying to do what, to make jokes out of it. Okay, ivi then a tsha vuya Twanano Maraji a tsala the following: i kona n'wansati wun'wana la she saw that we were going into a very dark hole. Okay, a ri ku na n'wansati wun'wana a nga kona la a nga n'wi tsalangi vito, a nga nemangi ku i mani wa ku ndla yena, a ku i hi vonile, i swi vonile leswaku hina hi le ku yeni ka goji rin'wana ri kulukumba ngopfu leri nga na vunyama byin'wana bya very strong. Va tsala ku warned us about it and we were told to stay away from her. Ivi va ku n'wansati loyi i hi va ri ku ndla yini hi Xichangani ku vona ku lemukisa kumbexana i hi lemukisile a ku ri mi nga hi kwalano, mara Hi byeriwile ku n'wansati luya a nga kahle, hi fambela kule na yena. Ma swi twa ku va ri yini? A ri n'wansati loyi i hi lemukisile mara hi byeriwa ku n'wansati loyi mi nga fambeli kusuhani na yena, fambelani kule na yena. E va ku the tunnel is now red, a ku ndlela ya kona se yi tshukile ku tshuka. Ma swi tiva ku red stand for danger and red ya ngati, okay? A ku mbita yi lava ngati, a ku se yi vula ku ku na mbita yo karhi yi lavaka ngati, which means something must be given or ku fanele ku va na ngati yi yisiwaka ku ya laveka. Mina leswi ni nge swi koti, a ku mina a won't, ma swi twa, mina leswi ni nge swi koti. A ku no, this is not me man, ma vona. Xisala a xi ri ku ringeteni ka ku hi tivisa ku something was off, mara hi mhaka ku Twanano Maraja ku ri munhu wa ti-jokes na swin'wana na swin'wana, motivational speaker, a hi tivisa swin'wana na swin'wana laha ka Facebook swo fana na sweswo. A hi n'wi teka as is still joking. Vo tala va kona loko ku ri laha ni ti-comments ta kona a ni kota ku tikuma, mi ta swi vona ku vanhu vo tala va comment-ile like it's just nothing, mara misa lowu a ri ku ringeteni ku hlamusela ku something was wrong, ma vona. A ku hi mina ni nge swi koti, mbita yi laha ngati, mina ni nge swi koti, mina leswi ni nge swi koti, no, this is not me. A ku mina a hi mina man, mina I cannot do this, okay? A yini nkambi ya vona. Ivi then here's another post leyi fikaka yi vulavula yi ku take your mind to utopia and you get hooked on hallucinated greatness. A ni tivi lani utopia yi vula ku yini, ku na Ethiopia not Utopia, a ni tivi laha i ndhawu yihi leyi a yi vulaka Dimani. A ku teka miehleketo ya wena i yisa a Utopia, i ta kokeka i fika lani i hallucinate-aka to greatness, laha i hallucinate i vona swilo leswi swa kahle. Let's take there is money, you will see money, you will see gold hi ndlela yo fana leyo. A ku they give you all that you need to destroy yourself, va ku nyika hinkwaswo leswi u swi lavaka, which means they give you, if you want a car they give you a car, if you want money they give you, which means they give you money, you go and buy cars, you have your own life, u mbala kahle, dress sharp. This is what is trying to tell us, ma vona. Ma tiva ti-post leti yi famba hi ku landzelelana. They give you all what you need but to destroy yourself, u kota ku ti destroy, ya u ti onha hi wexe. Limited glories, swilo leswi swi nga laha swi limited lero switsongo, so loko va ku unlimited hi loko se swi nga ri tsongo hi kuma hinkwaswo, but limited glories switsongo. Limited peace, peace ya kona rihanyo ra kona peace liya u hava peace kahle kahle, peace ya wena yitsongo, you get it loko i ya, let's take you ya ntlangwini, fika u va na ntlangu nyana u hungasa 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 ntlangwini, loko u fika ma late hours you come back home, if there is a meeting you go to the meeting, which means ku hava peace ya kona yitsongo. That's why you see most of the lava va kumaka va joyine something va ri na peace yitsongo, ku tsaka kutsongo ivi ku safara ku tele ngopfu. Everything in you is limited, but the ones who take a big piece of cheese home. A ku swilo leswi hinkwaswo swi limited ka wena, switsongo, rihanyo ra ku ri hinkwaswo switsongo. Let's take u na mali yo tala, you don't give, a wu va nyiki vamakwerhu wa wena, ku fana na la post leyi nga ndlula, a wu va nyiki vamakwerhu wa wena. Ku ri ku na laha byeriwa ku nga vi na n'wansati, nga teki nsati, swi tele swilo leswiwani leswi a swi vulaka, mara ku na lava hi nga na vona va fambaka na leswi swinene, u kuma ku va fika enjoy-a kaya na vavasati na yini. The world is an ocean of appealing calamity. Ya laha hi kho ni nga themeka, ni themeke ngopfu, ni nge hlamuseli sweswo, mara leswi mi swi tivaka laniwa i ku something was off. Yes, a vuya ntwanano laha a hlamusela ku ya hi xavise mimoya ka tindhawu ta wrong. Ene se ha tikeleka. Okay, mina ni le kusuhi no vula to tala. Okay, Misalo u hlamusela leswaku ri u xavise va ri hi xavise moya leswaku a nga xavisanga a ri yexe, there are people laha a nga xavisa na vona moya leyiwani. A hi tivi ku va mani lava a nga xavisa na vona mara yi na tichomi misa leyiwani. Okay, u ri hi xavise mimoya ka tindhawu ta wrong a tikeleka. Okay, swi komba ku leswi va nga wu xavisa moya lowu. Okay, ni nga okay, yimani hlaya ya mahlweni. Mina se ni le kusuhani no vula to tala se u ri i la ta boxetela swihundla. Sometimes na loko u nghena ka swilo u va u nga swi voni because it's all good and promising. I ri loko u tinghenisa ka swilo swo fana na sweswi va ngo u xavise moya u va u xavisile moya wa wena ne a wu swi voni ku a swi kahle because they don't tell you the tomorrow, all they tell you a swi kahle swi ta humelela no mali hi leyi teka mara tomorrow ku fika laha va jikaka va yisa lava mi xavisaka moya va xavisaka moya ka vona va jika se va ku swilo swa so. Se ku laveka swa so va ri it's promising and it's all good, which means you get all everything that you want. If it's money, you get money na na good lifestyle hi yo swo swi kumaka sweswo. So mara a va swi voni ku se ti ta vuya one day is one day ne one day is one day. Okay, a ku va Israel va le ku xanisekeni, vana va va le ku xanisekeni, but that man doesn't just get in a studio and sing. Okay, a khota ti-lyrics ta President Benny Mayengani loko a ti yimbelela ka risimu leri ra yena vana le u le ku xanisekeni ka risimu leri ra N'wa-Xigalana. Se a hlamusela ku va vana va vanhu le ku xanisekeni va ri a nga hembi a ri ku hlamuseleni timali a ri a ku Benny Mayengani loko a nghena endzeni ka studio a nga just o nghena i nghena a ka fika a yimbelela swilo a karhi a swi tiva ku this is happening leswi le ku humeleleni. A ku he warned a lot of us about this, about things mara hi fostela. Mina ni lava ku tlhelela hosini ni hlanganile. Okay, twanana mara laniwa a va tsala ku a hlamusela ku i hi byele i vonile i hi lemukisile i nga ri vula se wo lava ku President Benny Mayengani hi ku vana va Israel va le ku xanisekeni. Maybe Benny Mayengani knew about this, maybe na he Benny Mayengani a nga va a ngheni ka swona mara mi kuma ku yena wa swi kota ku swi endla ku swi tiyisela. A ku ri i lemukisile Benny Mayengani hi leswi mara hina hi fostela hi ya hi fika ku xavisa moya liya hi nga yi xavisa. So a ku mina leswi ni ya hosini, a ku mina na cinca na ha lavi ku va ka devil, mina ni ya ka Jesu. Hi leswi a nga vula swona. A ku ni hlanganile. Swi vula leswaku se is very confused ku what is going on, what ku ta humelela yini, or what ni endla yini or ni endlisa ku yini hi ndlela yo fana leyo. Twanana Maraji a vuya kambe a tsala the following a ku the spotlight is on you because they want to eat your soul to the base. A ku se thochi or light or va langutana na wena because va lava moya wa wena. Soul i moya lowu laviwaka hi Sathana, wu laviwaka na hi Jesus Christ. Loko mi vona ku yiwa tikerekeni yi yela ku ya save soul liya ku yi nga teki hi Sathana, yi teka hi Jesu. So a vula sweswo ku va yisa lava lava ku dya moya luwa soul. Okay, ku na spirit i moya luwa wa wu hundzukaku xipuku loko munhu a lovile, kasi e soul i moya luwa wu lavaka hi Jesu na Sathana. Okay, so ri ku vula leswiwani eish. Leave you with frustrations and depression. Loko va lava ku teka moya wa wena swo fana na sweswiya moya lowu swi ku siya na frustration na depression, ntshikelelo wolowo. Ntshikelelo phela i buti wa stress. Stress i nga ri xitsongo, loko wo ze u va na depression swa tika, swa tika. Everything, you lose everything kahle kahle laha lero a wa ha ri wena hi wena. They see you, they see potential, put a light on it, then you think it's a fame, kasi they wanna kill the seed. Eri va vona vumundzuku bya wena, potential, va vona something good ka wena, ani va vekela light ka wena, light leriya va vekela ku ri u shayina, ivi wena u hleketa ku ri i ku duma, i fame, kasi va lava ku ku dlayela mbewu or they kill you. Kahle kahle misa lowa, since from that ka ti-post leti ri nga hlaya hinkwato ta vulavula, siku rin'wana mi ta ni twisisa. Okay, ma yi twa hi rini? Siku rin'wana mi ta ni twisisa, which means siku rin'wana i siku ra namuntlha leri hi rilaku hi Twanano Maraji. He was trying to tell us everything, but we thought it was a joke. Mara loko mo langutisa laniwani, ku na emoji yin'wani yi kombisa ku kwata. Ku na lava va nga khoma ti-likes laha na timbilu leti kombisaka ku vona va twisisa ku he was joking around, kasi it was no longer a joke, this was real. Me ni nga ku yini na a ni na to tala ngopfu, mara I will come and update you. No vona ku sweswiwani ish vanhu vo tala va vavisekile ku famba ka nkulukumba lowu, mara nkulukumba lowu a karhi a hlamusela ku tiko ri bihile. Yena a ku kahle kahle fame liya a yi kumini yena hi ku vona ka ti-post letiwa hinkwato, i fame liya ku a yi lo xaviwa ku yi va kona, i va yisa mahlweni a kuma everything lexi a xi lava. Leswi swin'wana na swin'wana leswi a swi lava a swi kuma, mara a ri kwa ku ri hava peace, kurhula ku hava peace. Loko va se va fika laha, when they come to you and tell you ku ya hi kombela ku i hi nyika n'wana wa wena hi dlaya, ivi hi ta kota ku va grand, hi ta kota ku yisa FM ya wena mahlweni, that's where things start. Or va ku hi dlaya nsati or mhana wena or papa wena laha va rhandzaka kona, that is where things start. Okay, mi ni nge vulavuli to tala, a ni la ku hlamusela leswaku ri i Twanano Maraji i nga ri a hi byela ku something is wrong, mara hi nga swi tekeli enhlokweni. He was telling us since from the beginning, yeah, this is over me, leswiwa swi le henhla ka mina, is beyond me, lero leswi a ni nge swi koti. That's why a tsale ku siku rin'wana mi ta ni twisisa. Okay, mani nga no ti tala and ta ku yina i sorry eka lava hinkwavo va nga ta twa timbilu ku vava ka ndzhaku loko ni ta endle video leyi, mara this was posted eka Xitsonga Music, and lava nga swi posta, they are doing the same thing as leswi mina swi endlaka, ku tivisa vanhu what was the cause of his passing, mi kota ku tiva ku i ncini xivangelo. Xilo xikulukumba lexi hina vanhu xi endlaka i ku rila ni hi send therapist, mara hi va hi ri na ti-questions endzeni ka timbilu ta hina, ku nga ku humelele yini, i ncini lexi xi nga humelela. Vanhu vo tala va lava ku tiva sweswo. So now ni nga vona leswiya, ni ve na swilo swa clear ku what is it that I have to say about this. Okay, mi ta ni rivalela about that, vanhu va ka hina. Ta ku exi RIP ka Ntwanano Maraji, etlele ku rhula mfowethu. Okay, no wena mani nga na ti tala, sharp sharp.